eriti meeste rahvale, kuidas saatakse teistelt peksa? Igal juhul, asjal on nüüd sellised, et mina pole oma elu jooksul mitte ühtegi korda vaadanud või mitte ühtegi minutit vaadanud Pokemoni ja veel vähem mänginud mingid mänge, kuid sellegi poolest tutvustas mulle minu korterikaaslane Hugo üks mängu nagu Pokemon Go. Say the least, ma olen täiesti hooked sellest. Samamoodi vaatasin, otsisin Pokemone. Oi, vaat see on nüüd täiesti teine maailm minu jaoks. Ja kui nüüd keegi mõtleb, mis asja see Pokemon Go on, siis Pokemon Go on selline... Tõmmadki enda läpi ja käid ringi. Reaalses maailmas käid ringi, vaatad, otsid Pokemone. Seal on kolm tiimi igal juhul, seal on... Ma ei suuda vist selle videoga kõik edasi anda. Ma just näitan oma seiklust. Kus ma lähen ja otsin, äkki ma leian mõne lahedu Pokemoniga öeldana. Keegi mõtleb, et kuidas seda nüüd endale saab kuskilt saada. Selleks, et saada siis Pokemon Go'd praegust juba kasutada, tuleb endale teha uus Apple ID või siis oma praegu Apple ID registreerida ümber usasse. Androidile ma ei tea, kuidas see toimib, aga ma panen siia alla descriptionisse, kuidas seda saab, nii et fokusseerinud. Niimoodi oleme tagasi. Panen alla descriptionisse, kuidas saavad Androidi poisid lapsed endale issi temmed kõik endale seda Pokemon Go'd tõmata, nii et lähme nüüd ja vaatame, mis värk sellega on. Ma vaatan oma telefoni välja, äkki mul läheduses on midagi siin juba. Üritasime siin üks õhtu minna Hugoga nagu öisele rännakule. Ma näitan meeste rahvale, kuidas saatakse teistel peksa? No kõik usakad hakkad praegu mängima serveril. Error! No fuck nagu! No, siin kelle lähe. No, tootsi. Esimene kutu. No, mis toimub? Six and a half hours later. Just kokku või? Kõik serverid olid nii hõivatud, et me ei saanud mitte midagi teha. Me käisime niisama ringi. Hatchin siin muna, ma olen 2,3 km kõndinud selle muna jaoks. Selle muna jaoks mul on veel 7,7 jäänud. Siin teine, selle teise panin alles hatchima. Siis vaatame, mis meil siin on. Tuleme siin on üks Pokestop, sealt saab asja. Aga praegust ei paista olevat küll midagi nagu mingi tuusa Pokemoni lähedus. Heitsin siin endale Pokemoni näed. Seda küüdma. Sain kätte. Siin. Ja nagu ikka selle uue appi puhul kohane, siis jookseb kokku lihtsalt. Tere! Jah, kohe! Näete, siin on kollane gym nüüd, which means, et ma saan oma ühe Pokemoni sinna jätta. Wuhuu! Minu tiimi gym on seal siis, nii et me paneme siin ühe Pokemon. Paneme selle trausi sinna. Yes! Nii põnnus, sellest peab jää kaamerest, enam ka andis vähem. Kuskil siin on üks Pokemon. Nearby. Nii. Ai, vale suund oli. Vale, pool jälle. Kadund! Hello darkness, my old friend. Oota. No, lähme siis edasi. Kaotsin Pokemon järele. Come on, jälle serverid maas vähe. Ma arvan, et siin kohal ma siis see kord lõpetangi siis selle oma Pokemonide hunti. Kui te tahate näha teist osa sellele või kui kaugel ma oma Pokemonide huntiga olete jõudnud, siis pange likei. Kes esimest korda siin kanalis on, siis Superscribe. Minge vaadake mu teisi videoid. Ja meie nagu ikka näeme järgmine nädal. Auf Wiedersehen, tschüss, bye!